بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziya 3 tarík, 10 mac, 2022. Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun házir ói añí onorár bái Anuar. Foila cúrut mazé aziya añára saiyúm Rohingya Koumi Fonnar Boardot mazé din bodin mehénnot gorédde héçe bútore aziya uggúa fottín tulí de híinottún aró forok uggúa bidiyo aziya onorár muúntun fec gorá zaibou. Ze bidiyot mazé onorá dekíban cót cót fuain ókkol lamar kelas folónor baade óuror kelasor kitab ókkolóre hon hon torika loi hásel gorér, ar tará kitab ókkolóre hásel gorónor baade nizor zati, nizor koumoré ar ki ki hoódde yiáno onorá buzít faribán bidiyo wá cúru óiye de last foijjonto soóde óite gele. Ze honó Rohingyar ar gura bura hár ek dóronor maiyafuain ar morotfuain zodi elóm ókkolóre foribállai soóde óite gele, dháke duwá nombor diya giyé, e nombor dunuwá taalukot gorí nizor zuban foribállai WhatsAppor zoriya yó onorá fori faribán. Nizor zuban hondilla dami de yián añára hára age yar age dára yó hoót así, onorá fottí ekzonoré murubbi ókkolór icára loiyóre. Boro boro murubbi ókkol yó din bodin dára ar elómor torof dawot diyat asé, mana ar thiañ foicá sára. Tóile age bidiyo wá sai, yar fore kessú hotá hoibállai kucíc goijjúm, cómoi faidde óite gele, noóitoba añára murubbi ókkolór dase hotá tará hoót diyum. Tóile aiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián óiye de camp 9 or maijé, Bangladesh refugee camp, camp 9 or maijé, Madrasatu Khadijatil Kubra radiyallahu ta'ala anha. Yián or maijé ei Rohingya fonná Hanif script, ibá alhamdulillah dostur mutabek soler. Maulana Alhaj Zubair sáfor ehtemamor andare madrasa yián soler. Añára fuain iínoré ya, onorá dehódde iín aró fuain fozún asé, ehón iínoré ek kelasor kitab didde Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttu. Ze muhsinin ókkole e kitab fún muhaiya gorí diyó, Allah taalar beca beci cúkuriya gorí baade onorá cúkuriya gorír. Onorá muúmikká añára onoráre nila Islam ade musolmanor hátire, hás gorí mozlum Rohingya ókkolor hálotor takaza loiyóre ek kisimma modot musaada gorí zaiba bolla Allah taala onorá toufik douk. Toi e ek kelasor kitab di diya. Aró asé, madrasa aró maijé, aró 50 inda kitab asé. Aró oinno oinno madrasa tó asé. Toi ibá óiye de, ei fuain iínoré Rohingya fonná foráibar zimmadaror bútottu ya. Maulana Hafez Rofik sáb, madrasa yiánor hádem, hás gorí fuain iínor zimmadaror maijé, Maulana Hafez Rofik sáb ar Maulana Kamal sáb. Itará duní zone fuain iínor negarani gorér, ar hodún, ar hodúnor andare asé.